Merhaba arkadaşlar. Şimdi Instagram ve Facebook hesabımdan yine çok tarifini anlatmamı istediğiniz bir çanta modelini sizlere anlatacağım. Bu çantamızın yapılışını hep beraber görelim, yapalım, birlikte öğrenelim arkadaşlar. Şimdi bu çantamızı yapabilmemiz için 2 tane yuvarlığa ihtiyacımız var. Ben bu yuvarlağımızın bir parçasını ördüm. Şimdi sizinle beraber ikinci parçasını örelim. Ben çantalarımı K tiple örüyorum. Onun için bir K tipe ihtiyacımız var ama siz istediğiniz herhangi bir iple örebilirsiniz. Bu çanta modelimiz için 3.75 milim tığ kullanıyorum. Şimdi öncelikle bir sihirli halka yapalım. Şöyle geniş bir sihirli halka yapalım. Bunu sabitleyelim. Buraya 3 tane zincir çekelim. 2, 3. 2 kez dolayalım üstüne tığımızın. Evet, şimdi ikisini bir kez de çekelim. Diğer ikisini de bir kez de çekelim. Ve 3 kez de çıkarılan trabzan yapalım. Bu aralara 2 tane zincir çekeceğiz. Tekrar üstüne 2 kez dolayalım. Yine sihirli halkamızın içine 2 kez çıkaralım. Bu ikisini çıkarmayalım. Bekleyelim. Tekrar 2 kez dolayalım. Tekrar sihirli halkamızın içine 2 kez çıkaralım. Bu üstünde olan 3 taneyi hepsini bir çıkaralım. Yani 2 tane trabzanımızı 1'e düşürmüş oluyoruz. Böyle ikisini birleştiriyoruz. Tekrar 2 tane zincir çekelim. Üstüne 2 kez dolayalım. Yine sihirli halkamızın içine 2 kez çekelim. Bu ikisini örmeyelim. Bekletelim. 2 tane dolayalım. Yine sihirli halkamızın içine batalım. 2 kez çıkardık. Bu üçünü bir kere de çıkaralım. Evet, bu sıramız bu şekilde ilerliyor. 2 kez dolayalım. Aralarda 2 zincir çekiyoruz. Şimdi 2 kez çıkaralım. Bu ikisini bekletelim. 2 kez tekrar dolayalım. Tekrar 2. Bu sefer üçünü bir çekiyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Evet, bu sıramız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Sihirli halkanın içine 1, 2, 3, 4 bu şekilde 12 tane dolduralım. 4 tanesini yaptık. 8 tane daha yapacağız. Buraya kadar örelim. Burada tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben sıramızı bitirdim. Sayalım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptık bu şekilde. Buraya tekrar 2 tane zincir çekelim. Bu sihirli halkamızın ipini iyice çekelim. Yalnız K tip kopabilir. Onun için çok da zorlamayalım. Şimdi bu ilk yaptığımız trabzanların üstüne bir kaydırmayla sabitleyelim ipimizi. Bu zincirlerin içine tekrar bir kaydırma yapalım. Buraya bir zincir çekelim. Ve bir sık iğne yapalım. Evet, şimdi buraya 3 tane zincir çekiyoruz. 2, 3. Bu zincir boşluğumuza tekrar bir sık iğne ile 3 zincirimizi sabitleyelim. Buraya tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Ve bu ikili zincirlerin içine sık iğne ile sabitleyelim. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar buraya sabitliyoruz. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. 3 zincir ve ikili zincir boşluğuna bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. İkili zincir boşluğuna bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Bir sık iğne. Bu şekilde sıramızı bitirelim arkadaşlar. Bu ipimizi de burada sabitleyip düğümleyip keselim.
Sonra sıra sonunda görüşürüz tekrar. Ben sıramızı bitirip geldim. Şimdi 12 tane olması lazım bu zincir boşluklarının da. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12.'yi beraber yapacağız. Şimdi burada 3 zincir çekiyoruz. Ve ilk yapmış olduğumuz burada bir sık iğne vardı. Onun tepesine bir kaydırmayla sabitliyoruz. Şimdi bu zincir boşluğumuzun içine de bir kaydırma yapıyoruz. Buraya bir zincir çekelim. Ve 2 tane sık iğne yapalım. 1, 2. Eğer karıştırmak istemezseniz başlangıcımızı buraya bir yer belirleyici takabilirsiniz. Çok fazla gerek de olmuyor bu modelde ama yine de karışmasın diye takalım şimdi. Şimdi buraya 2 tane üstüne alalım tekrar. Demin yaptığımız gibi. Ve şu altta yapmış olduğumuz ikili trabzanlar vardı. Bir kere de çıkardığımız. Onların bu öndeki 2 ilmeğine birden batıyoruz. Buradan çıkarıyoruz ilmeğimizi. Ve 2 kez dolamıştık yine üstüne. Bunları 1, 2 kez çıkaralım. Bunları çıkarmayalım, bekletelim. Tekrar 2 kez dolayalım. Yine aynı yere bir trabzan daha yapalım. 1, 2 kez çıkaralım. Şimdi 3 tane oldu. Bunları ellemiyoruz, bekletiyoruz. Tekrar 2 kez dolayalım. Ve yine aynı yere tekrar trabzan yapıyoruz. 1, 2. Bu sefer bu 4 tane kalan ilmeğin hepsini bir öreceğiz. 3. Evet, 3 de çıkardık. Şimdi biraz önceki üçlü zincir boşluğumuz vardı. Başta 2 tane sık iğne yaptığımız. Aynı boşluğa yine 2 tane sık iğne yapalım. 1, 2. Evet, buradaki zincir boşluğumuza geçiyoruz şimdi. Oraya da 2 tane sık iğne yapalım. 1, 2. Evet, bu modelimiz biraz zor ama çok güzel görünüyor bitince. Şimdi 2 kez dolayalım üstüne tekrar. Ve yine alttaki ikili trabzanların önden 2 tanesine batıyoruz. 1, 2 kez çektik. İkisi tığımızda kalıyor. Bekletiyoruz onu. 1, 2 kez yine doladık. Yine aynı yere, demin battığımız aynı yere yine batıyoruz. 1, 2 kez çıkarıyoruz. 1, 2, 3 ilmeğimiz tığımızda kalıyor. Tekrar 2 kez doluyoruz. Yine aynı boşluğa yine batıyoruz ve tekrar aynı şey. 1, 2 kez çıkarıyoruz ve tığımızdaki 4 ilmeğin hepsini beraber çekiyoruz. Şimdi yine biraz önce 2 tane sık iğne yaptığımız zincir boşluğuna yine 2 tane sık iğnemizi yapalım. 2. Şimdi önümüzdeki zincir boşluğuna yine 2 tane sık iğne yapalım. Yine 2 kez dolayalım. Ve bu alttaki ikili trabzanların önden 2 tanesine bu şekilde batıp oradan ilmeğimizi çıkaralım. Burada 1, 2 kez çekelim. İkisi tığımızda kalsın. 2 kez tekrar dolayalım. Ve aynı boşluğa bir trabzan daha yapalım. 1, 2. Şimdi 3 ilmeğimiz kaldı tığımızda. Tekrar 2 kez dolayalım. Yine aynı boşluğa batalım. Yine 1, 2 kez çıkaralım ve tığımızda kalan 4 ilmeğin hepsini bir çıkaralım. Şimdi tekrar aynı zincir boşluğuna 2 tane sık iğne yapıyoruz. Ve karşıdaki üçlü zincir boşluğuna da yine 2 tane sık iğnemizi yapalım.
Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerliyor. Biraz örmesi karışık, zor gibi ama ördükten sonra çok güzel görünüyor. Şimdi bu sıramız bu şekilde ilerleyecek. Yine 12 tane bu bademlerimiz oluşacak. Badem diyelim bunlara. Bu sıramızı bu şekilde örüp buraya kadar gelelim. Ben sıramızı bitirip geldim. Sayalım şimdi bademlerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. 12. bademi beraber yapacağız. Şimdi bu sondaki üçlü zincirimize yine 2 tane sık iğnemizi yapalım. Tekrar üstüne 2 tane dolayalım. Ve bu ilk başta alt sırada çekmiş olduğumuz üçlü zincir vardı. Onun zincirini ve yanındaki trabzanın sonuncusunu böyle bu şekilde aldıralım. Burada trabzanlarımızı oluşturalım. Bu trabzanların üstüne 2 kez çıkaralım. Yine 2 tanesi kalsın tığda. Yine 2 tane dolayalım. Yine aynı yere bir trabzan daha yapalım. 2 kez çekelim. 3 ilmek kalsın tığda. Tekrar 2 kez dolayalım. Yine aynı yere bir trabzan daha yapalım. Biraz zorlayabilir. Çanta modelimizi örmesi zor ama güzel görünüyor. Şimdi 4 tane ilmeğimiz oldu. Bunların hepsini bir çekelim. Evet, sonuncu bademi beraber yapmış olduk. Bademlerimiz 12 oldu. Yine buradaki 3 tane zincir boşluğuna 2 sık iğne daha yapalım. Evet, sıramızın sonuna geldik. İlmek belirleyicimizi çıkaralım. İlmek belirleyicimizi çıkardığımız sık iğnenin tepesine bir kaydırma yapalım. Bir zincir çekelim ve aynı yere bir sık iğne yapalım. Sıra başımız bu şekilde oluyor. Önündeki sık iğneye bir sık iğne daha yapalım. 2. Buraya yer belirleyicimizi takalım tekrar. Şimdi burada şu altta yapmış olduğumuz bademin en üstündeki yerden çıkaracağız bu sık iğnemizi. Bu şekilde. Şimdi 3 tane olmuş oldu sık iğnemiz. Bu dibindekine batmayalım. Yanındakine bir sık iğne yapalım. 1. Yanındakine bir sık iğne daha. 2. 3. 4 tane sık iğnemizi yaptık. Bademimizin tepesindekine de battık. Şimdiki sık iğnemizi bu bademimizin en üstündeki bu aradan çıkarıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu dibindekine batmayalım yine. Sıradaki sık iğnemize batalım. 1 2 3 4 sık iğnemizi yaptık. 5. sık iğnemizi bu bademin en tepesindeki şu boşluktan alalım. Evet, bu şekilde bir sık iğne yapalım buraya. Yine bu hemen bu boşluğa değil de diğer boşluğa batalım sık iğne için. 1 2 3 4 sık iğnemizi yaptık. Şimdi bu bademin en tepesindeki sık iğneye bu şekilde batıyoruz. 5 sık iğnemiz oldu. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerliyor. Burayı böyle 5 tane beşerli sık iğne yapıp bu ilmek yer belirleyicimizin olduğu yere kadar örelim. Evet, sıramızın sonuna geldim ben. Bu arayı sizle birlikte yapalım. Yine bademimizin tepesinden çıkardık. Şu şekilde 1 2 3 4 sık iğnemizi yapalım. Biraz önce olduğu gibi. Bu bademimizin ortasından alıyoruz. Yine aynı şekilde. Şimdi dibindeki sık iğneye değil diğerine batıyoruz burada.
Bir sık iğnemizi yaptık. Bunu da dibine de batacaktık. Evet, çünkü 4 tane olacak arada. Evet, 2. Bunlarla birlikte 3, 4 olmuş oldu. Şununkiyle beraber 5. Şimdi yer belirleyicimizi çıkardık. Buraya bir kaydırma yapalım. Aynı şekilde bir zincir çekelim. Yine bu boşluğa bir sık iğne yapalım. Diğerine de. Yer belirleyicimizi birinci sık iğnemize takalım. Evet, bu sırada hiçbir işlem yapmayacağız. Bütün sık iğnelerin tepesine birer tane sık iğne yapacağız. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek. Bütün sık iğnelerin tepesine birer tane sık iğne. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece hepsinin üstüne birer tane sık iğne yapacağız. Evet, bu şekilde. Bu yer belirleyicimizin olduğu yere kadar bütün sık iğnelerimize birer tane sık iğne yapalım. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Ben sıramızı bitirdim. Bu ek yerini hep beraber yapalım. Bütün bir sıra boyunca sadece sık iğne ördük. Başka hiçbir şey yapmamıştık. Şimdi buradaki sık iğnemize batalım. Diğerine de batalım. Yer belirleyicimizi çıkarıyoruz. Arkadaşlar, bu sıramızı yaparken lütfen çok dikkatli izleyin. Biraz karışık bir sıra. Model çok güzel ama yapması biraz zor. Biraz dikkat edin lütfen yaparken battığım yerlere. Şimdi ilk sık iğnemize bir kaydırma yapıyoruz. Evet, dikkat edin şimdi arkadaşlar. Burada zincir çekmeyeceğiz. Diğerine de bir kaydırma yapıyoruz. Diğerine de bir kaydırma yapıyoruz. Yani 1, 2, 3 tane kaydırma yaptık burada. Birinci kaydırmamıza yine yer belirleyicimizi takalım. Şimdi arkadaşlar, burada çok dikkatli izleyin. Bu bademle, önümüzdeki ilk bademle ikinci bademin arasında bir sık iğne yapmıştık burada altta. 3 zincir çekip bir sık iğne yapmıştık, hatırlıyorsanız boşluğa. Şimdi oraya batacağız. Şimdi tığımızın üstüne 3 tane kaydırma yaptık buraya. Tığımızın üstüne 4 kez doluyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 kez doladık ipimizi. Şimdi bu altta yapmış olduğumuz sık iğnenin 2 tane ön taraftaki sık iğnelerin arasına battık. Yani onları tutturduk tığımıza. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 kez de çıkardık. Dörtlü sarmıştık. Bunları 5 kez de çıkardık. Şimdi sıradaki sık iğnemize sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemizi yaptık. Diğer bademimizin tepesine geldik. Şimdi burada tığımıza 2 kez doluyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Tığımıza 2 kez doladık. Şimdi burada yapmış olduğumuz beşli bir trabzan vardı. Bu beşli trabzanın ilk iki çıkardığımız en alttaki ikilisine değil, onun üstündeki ikiliden tığımızı geçiriyoruz. İkisini beraber. Bu şekilde. Buradan bir ilmek çıkarıyoruz. 1, 2 kez çekiyoruz.
Bu 2 ilmeğimiz tığımızda kalıyor. Şimdi buraya tekrar 4 kez dolayacağız. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 kez doladık. Şimdi önümüzdeki bademinle diğer bademin arasındaki yine sık iğnemiz vardı. Bu sık iğnemizin ön tarafının 2 ilmeğinden batalım. İçinden ilmeğimizi çıkaralım. Evet. Şimdi çıkarıyoruz ikişerli. 1, 2. Şimdi bu ikiliden alacağız bir dahakine trabzanına. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu ilmeğimizin 2 tanesi biliyorsunuz ki tığımızdaydı. Şöyle gösterelim. Bu trabzanımızın bu 2 ilmeği tığımızda kalmıştı. Oraya 4 tane dolamıştık. Şimdi o 4 doladığımızı bu sık iğnemizden bir ilmek aldık. Ve 1, 2, 3, 4. 4 kez de çektik. Ve bu trabzanımızdan kalan 2 tane ilmeğimizle beraber bu üçünü çekiyoruz. Şimdi bu sık iğnemize değil. Çünkü buna diğerini batmıştık daha önce. Boş olan sık iğnemize yine sık iğne yapıyoruz. 1, 5 tane sık iğne yapacağız buraya. 2, 3, 4, 5. Diğer bademimizin tepesine geldik tekrar. Şimdi burada tığımıza 2 kez doluyoruz. Ve biraz önce bahsetmiştim. Burada yapmış olduğumuz beşli bir trabzan vardı. Uzun bir trabzan. Bu trabzanın ilk aldığımız, çektiğimiz boşluğuna değil, ikinci çektiğimiz trabzan sayısına batıp ilmeğimizi çıkardık. Şimdi burada 1, 2 kez çıkardık. 2 ilmeğimizi tığımızda bekletiyoruz. 4 kez dolayacağız şimdi. 2, 3, 4. Ve önümüzdeki bademden sonra altta yapmış olduğumuz sık iğne vardı. O sık iğnelerin ön ilmeklerinden tığımızı geçiriyoruz. Ve buradan bir ilmek çıkaralım. Şimdi bu ilmeklerimizi 5 kez de çekeceğiz. 1, 2. Bu ikinciye yapıyoruz buradaki trabzanı. Şu trabzanı ikinci olana yapıyoruz buna. 3, 4, 5 kez de bu iki trabzan vardı. Bu ilmeğimizden kalan, trabzanımızdan kalan 2 ilmeğimiz vardı. Şimdi bu beşli trabzanından da bir ilmeğimiz kaldı. 4 tane yaptık. Bununla birlikte 5 oluyor. Hepsini bir çıkaralım. Şimdi bunu battığımız sık iğneye değil, diğer boş olan sık iğnemize batalım. Buraya 5 tane sık iğne yapacağız. Bir kez daha göstereyim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Bademimizin tepesine geldik. 5 sık iğnemizi yaptık. Şimdi burada 2 kez doluyoruz. Şu uzun yapmış olduğumuz trabzan vardı. Beşli trabzan. Bunun alttan ikinci olan yerine batıyoruz. İkisini bir tutturuyoruz. Buradan bir ilmek çıkarıyoruz. 1, 2 kez bunu çekiyoruz. Bu 2 ilmeğimiz tığımızda kalıyor. 1, 2, 3, 4 kez doluyoruz. Ve sıradaki bademimizle 2 bademimizin yani arasında kalan altta yapmış olduğumuz sık iğnenin bu ön 2 ilmeğinden biraz zor oluyor arkadaşlar ama çok güzel bir model. Tığımızı geçiriyoruz. Buradan bir ilmek çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4 kez çektik. Şimdi bu trabzanımızın
2 tane ilmeği kalmıştı tığımızda. Bununla beraber üçünü çıkarıyoruz. Şimdi tekrar sık iğne yapmaya başlıyoruz. 5 tane sık iğne yapıyoruz bu boşluklara. 2 3 4 5. Evet, bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar, biraz karışık ama model çok güzel. Dikkatli izlerseniz eminim yapılabilir. Şimdi bu şekilde yaptık. Burada 2 kez dolayacağız tığımıza. Şu ikili boşluktan yine ilmek çıkaracağız. 2 kez çekeceğiz. Tığımızda 2 ilmeği kalacak. O 2 ilmeğe 4 tane dolayacağız. Bu alttaki sık iğnemizin ön taraflarına tekrar batıp ilmek çıkaracağız. 1, 2, 3, 4 kez de çıkarıp buradan kalmış olan bu 2 tane ilmeğimizle beraber üçünü çıkaracağız. Evet, bu şekilde modelimiz bu sıramızda böyle ilerliyor. Çok güzel görünüyor ama biraz karışık. Evet, sıramızı bu şekilde tamamlayalım. İlmek belirleyicimizin, yer belirleyicimizin olduğu yere kadar örelim. Orada tekrar görüşelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Burada yine aynı şekilde buradan çıkardık. Buraya 5 tane sık iğne yapacağız. 1 2 yer belirleyicimizi çıkarıyoruz. Burada 3 tane kaydırma yapmıştık. Onlara da birer tane sık iğne yapacağız. 2 3 4. Şimdi burada şu sonuncu kaydırmamızı yapmayalım. Bunun tepesine yapalım sık iğnemizi. 5. Şimdi buraya 2 tane doluyoruz. Bu alttaki yine beşli trabzanımızın ikincisini, alttan ikincisine bir trabzan yapacağız. 1 2 kez çıkarıyoruz. 2 tane ilmeğimiz tığımızda kalıyor. Bu 2 ilmeğimizle beraber burada biliyorsunuz ki 4 kez dolamamız lazımdı şimdi tığa, ama burada beşli trabzanımız olduğu için sıramızın başındaki bununla birleştireceğiz bunu. Bu beşli trabzanımızın en üst 2 ilmeğini alalım ve bunların hepsini birleştirelim bu şekilde. Evet, şimdi buraya bir zincir çekelim ve bu öndeki 3 ilmeğini alalım. Buraya bir sık iğne yapalım. Evet, buraya kadar şimdi sık iğne yapacağız. 1 2, şu ilk sık iğnemizi takalım yine yer belirleyicimizi. 3 4 5 tane sık iğne yapıyoruz bu boşluğa. Şimdi diğer modelimizin üstüne geldiğimiz zaman yine alt sırada yapmış olduğumuz gibi bu aradan bir sık iğne çıkarıyoruz. Tekrar buraya 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 sık iğnemizi yaptık. Yine modelimizin üstünden bu aradan bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 5 sık iğnemizi yapalım. 1 2 3 4 5. 5 sık iğnemizi yaptık. Şimdi modelin içinden bir sık iğne yapıyoruz. Yine tekrar 5 sık iğnemizi yapıyoruz. Evet, bu sıramızda bu şekilde oluyor arkadaşlar. 5 sık iğne yapıyoruz. Modelin tepesinin altından aldırıyoruz. 6 sık iğne olmuş oluyor yani. Böyle 5 sık iğne bir modelden olacak şekilde 6'şar 6'şar sık iğnelerimizi yapıp yine yer belirleyicimizin olduğu yere gelene kadar örelim.
Sıramızın sonuna kadar sık iğnelerimizi yaptık. Şu yer belirleyicinin yanına geldiğimizde size göstereyim. 1, 2, 3 sık iğne yaptık buraya. 4, 5 sık iğnemizi yaptık. Yer belirleyicimizi çıkaralım. Buraya sabitleyelim. Kaydırma yapalım. Bir zincir çekelim. Aynı boşluğa bir sık iğne yapalım. Diğerine de bir sık iğne yapalım. Yine yer belirleyicimizi takalım buraya. Şimdi bu sırada arttırma yapacağız. 2 sık iğne, bir arttırma. 2 sık iğne, bir arttırma. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. 2 sık iğne yaptık. Şimdi bir sık iğnenin tepesine 2 kez battık. Şimdi bir sık iğne, bir sık iğne. Buna 2 kez yapacağız sık iğneyi. 1, 2. Bir sık iğneye 2 kez battık. Bu sırada bu şekilde arttırma yapacağız. Başka hiçbir işlem yok. Sadece 2 sık iğne, bir arttır. 2 sık iğne, bir arttır. 2 sık iğnemizi yaptık. Bu sık iğnemize 2 sık iğne yapacağız. 1, 2. Bu şekilde. Tekrar 2 sık iğne. 1, 2. Önümüzdeki sık iğneye 2 tane sık iğne. 1, 2. Diğerlerine tek 1, 2. Şimdi 2 tane sık iğne. 1, 2. Evet, bu sıramızda bu şekilde arttırma yapacağız. 2 sık iğne. Şimdi bunları teker battık. 1 sık iğne, 1 sık iğne. Bu sık iğneye 2 sık iğne yaptık. Yani arttırmış olduk. 2 tek, 1 çift. 2 tek, 1 çift olacak şekilde bu sıramızı bu şekilde örüp gelelim. Evet, bu sıramızda 2 tek, 1 çift örüyorduk. Şimdi bir çiftimizi yaptım. 1, 2 tek, 1 çift. Evet, çiftimizi de yaptık. Yer belirleyicimizi çıkaralım. Şimdi bu tığımızı ilmeğimizden çıkaralım. Ve bu ipimizi şöyle arka tarafa alalım. Önümüzdeki sık iğneden, yani ilk yer belirleyicimizin olduğu sık iğnenin içinden arka tarafa doğru ilmeğimizi çıkaralım. Bu şekilde. Şimdi tığımızı takalım. Biraz sıkılaştıralım. Buraya bir zincir çekelim. Bu şekilde. Ve bu arka sık iğnelerimizin arka kısmındaki ilmeklerden öreceğiz bu sırada. Yani bu şekilde sık iğnemizin hepsine batmayacağız. Sadece bu arkadaki ilmeklere batacağız. Bu sırada. Evet, tığımızı taktık. Buraya bir tane yapmıştık. Sıradakine de yine bu şekilde bir sık iğne. Sık iğnemize normal bu şekilde batmıyoruz. İkisine bir batmıyoruz. Öndeki ilmeğe değil, arkadaki ilmeğine batıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde öreceğiz. Yer belirleyicimizi de birinci sık iğnemize takalım. Evet, şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Normal sık iğne gibi batmıyoruz. Sadece arkadaki ilmeğine batıyoruz. Sadece arkadakine batıyoruz. Bu sıramızda başka hiçbir işlem yok. Bütün sık iğnelerimizin arka ilmeğine batarak bu sırayı sonuna kadar tamamlayacağız. Bu şekilde sık iğnelerimizin arka tarafındaki ilmeklere batarak bu sıramızı bu şekilde örüp yer belirleyicimizin olduğu yere kadar aynı şekilde örüp gelelim.
Evet, sıramızın sonuna kadar geldik. Bu sık iğnelerimizin arka tarafındaki ilmeklerden çıkarıyorduk sık iğnelerimizi. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geldik. Şimdi yer belirleyicimizi çıkaralım. Buraya ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine sabitleyelim. Bir zincir çekelim. Bu şekilde görünüyor alt sıra. Aynı zincir çektiğimiz yere bir sık iğne yapalım. Önüne bir sık iğne daha yapalım ve yer belirleyicimizi takalım. Birinci sık iğnemize. Şimdi buraya 8 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 8 tane sık iğnemizi yaptık. Burada bir badem oluşturacağız alt sıradaki gibi. Bu üçgenimizi 2 kez dolayalım tığımıza ipimizi. Bu üçgenimizin en üstünden yine bu şekilde ilmek alalım. 1, 2 kez çıkaralım tığımızı. 2 tane ilmeğimiz tığımızda kaldı. 1, 2 kez daha doladık. Yine aynı yere tekrar bir trabzan yapıyoruz. 1, 2. Bu sefer 3 tane ilmeğimiz tığımızda kaldı. Tekrar 2 kez dolayalım. Yine aynı yerden bir ilmek çıkaralım. 1, 2. Şimdi tığımızda 4 tane ilmeğimiz var. Bu 4 ilmeğin hepsini bir anda çıkaralım. Ve sıradaki sık iğnemizin tepesine bir sık iğne yapalım. Evet, bu şekilde. Şimdi buraya 8 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sık iğnemizi yaptık. Şimdi tekrar tığımıza 2 kez dolayalım. Yine bir badem oluşturacağız. Bu alttaki üçgenin tepesinden bir ilmek çıkaralım. 1, 2. Tığımızda 2 ilmeğimiz kaldı. 1, 2 kez dolayalım. Yine aynı yerden bir ilmek çıkaralım. 1, 2. Tığımızda 3 ilmeğimiz kaldı. 1, 2 kez dolayalım. Yine aynı yerden trabzan oluşturacağız. 1, 2. Tığımızda 4 ilmeğimiz var. Bu 4 ilmeğimizin hepsini bir çıkaralım. Sıradaki sık iğnemizden devam edelim. 1. Yine 8 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 sık iğnemizi yaptık. Şimdi bir badem daha yapacağız. Tekrar 2 kez doluyoruz tığımıza. Yine bu üçgenimizin tepesinden bir ilmek çıkarıyoruz. 1, 2 kez çıkarıyoruz. Tığımızda 2 ilmeğimiz kaldı. 1, 2 kez doluyoruz. Yine aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyoruz. 1, 2 kez çıkardık. Tığımızda 3 ilmeğimiz kaldı. Tekrar 2 kez dolayalım. Yine aynı yerden bir ilmek çıkarıyoruz. 1, 2. Tığımızda 4 ilmeğimiz var. Hepsini bir çekelim. Sıradaki sık iğnemizi tutturalım. Evet, bu sıramızda bu şekilde oluşuyor. Şimdi bu sıramızda da bademler yapıyoruz.
Şimdi 8 sık iğne yapıyoruz. Bir badem yapıyoruz. 8 sık iğne, bir badem, 8 sık iğne, bir badem şeklinde yer belirleyicimizin olduğu yere kadar örüp gelelim. Ben yer belirleyicimize kadar ördüm bademlerimizi. Son bademimizi beraber yapalım. 8 tane sık iğnemizi yaptık. Tığımıza 2 tane dolayalım yine ilmeğimizi. Ve üçgenimizin tepesinden bu sefer şu hepsine bir batalım. Öyle daha düzgün oluyor. 1 2 2 kez çıkardık. Yine tığımızda 2 ilmeğimiz kaldı. Yine 2 kez doladık. Tekrar aynı boşluktan bir ilmek çıkardık. 1 2 kez çıkardık yine. Tığımızda 3 ilmeğimiz kaldı. 2 kez doladık. Yine aynı yerden bir ilmek daha çıkardık. Evet, bu şekilde bademlerimizi oluşturuyoruz. Tığımızda 4 tane ilmeğimiz kaldı. Hepsini bir çekelim. Evet, şimdi yer belirleyicimizi çıkaralım. Tığımızı da ilmeğimizden çıkaralım. Şimdi bu ipimizi arka tarafa alalım. Bu ilk başta yer belirleyicimizi taktığımız sık iğnenin içinden bu ilmeğimizi arka tarafa çıkaralım. Bunu sıkılaştıralım iyice. Katip örmesi zor oluyor arkadaşlar. İyice sıkılaştıralım bunu. Evet, buraya bir zincir çekelim. 1 2 3 zincir çekelim. Burada trabzan yapacağız bu sırada. Evet, bu ilk ilmeğimizin yine sık iğnemize ikisine bir batmıyoruz. Bu arkadaki ilmeklere batıyoruz. Bir ikili trabzan yapalım buraya. Evet, zincir falan çekmeyeceğiz arada. Sadece ikili trabzanlar yapacağız. Bu sık iğnemize böyle batmıyoruz. Bu öndekine batmıyoruz. Bu arkadakine batıyoruz. Evet, yine ikili trabzanlar yapacağız bu şekilde. Arkadakine batıyoruz. Sık iğnemizin arka ilmeğine batıyoruz. Hepsine bir batmıyoruz. Evet, bu sıramızda da bu şekilde başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Hepsinin sık iğnesinin arka ilmeğine batarak bademin tepesine de arka ilmeğine batarak bütün sırayı bu şekilde ikili trabzan yapacağız. Sık iğnemizin ön ilmeklerine batmıyoruz, arka ilmeklerine batıyoruz. Evet, bu şekilde buraya sıra başımıza kadar örüp gelelim. Evet, trabzanlarımızı yapıp geldim ben. Şimdi son trabzanları sizle yapalım. Yine sık iğnelerimizin arka tarafındaki ilmeklerden ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bütün sıra boyunca yaptık ve bitirdik. Şimdi son ilk başladığımız trabzanın tepesine kaydırmayla sabitleyelim. Ve buraya bir zincirimizi çekelim. Yine aynı sık iğnenin olduğu boşluğa bir sık iğne yapalım. Diğerine de bir sık iğne yapalım. Şimdi buraya yer belirleyicimizi takalım. Evet, bu sırada da sadece bütün sık iğnelerin tepesine sık iğne yapacağız. Başka hiçbir işlem olmayacak. Evet, hepsine böyle tek tek sık iğnelerimizi yapalım. Evet, bu modelimizin son sırası. Şimdi modelimiz çok güzel görünüyor ama yapımı biraz karışık. Dikkatli izlerseniz eminim ki siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, modelimiz bu şekilde. Son sıramız. Şimdi son sıramızda da sadece sık iğne yapıyoruz. Bütün sık iğnelerin tepesine birer tane sık iğne yapalım. Buraya kadar, yer belirleyicimizin olduğu yere kadar sık iğnelerimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi modelimiz bitti. Ben bu sıramızı da tamamlayayım. Ondan sonra iki parçanın birbirine nasıl dikildiğini göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir sıra dolaşıp geldim. Yer belirleyicinin olduğu yere kadar. Burayı da göstermek istedim size. Şimdi burada artık sık iğnelerimizi bitiriyoruz. Evet, bitirdikten sonra yer belirleyicimizi çıkaralım. Şimdi bu ipimizi keselim. Şimdi daha ince bir tığla bu ilmeğimizi çıkaralım. Ve yer belirleyicimizi taktığımız sık iğnenin olduğu boşluktan, sık iğnenin altından ipimizi geçirelim. Ve modelimizin şöyle tersini çevirelim. Ve sık iğnemizin alt ilmeği ile birlikte üst ilmeğini tutalım. İpimizi içinden geçirelim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, sıralarımızı bu şekilde bitirirsek daha düzgün olur. Belli olmaz sıra bitişlerimiz. Şimdi bu ipimizi burada düğümleyip içinden yürüterek kaybedeceğim ben. Ondan sonra da diğer parçayla nasıl diktiğimi göstereceğim size. Evet, modelimiz bitti arkadaşlar. Şimdi size ölçüsünü vereyim. Evet, parçamızın ölçüsü 21 santim oldu. Evet, bu ikinci parçaydı. Bir parça daha örmüştüm daha önce. 21 santim bu da. Daha önce Instagram ve Facebook'ta paylaşmış olduğum çantamızın ölçüsü 23 santimdi. Şimdi bazı kağıt ipler kalın oluyor. Bazı kağıt ipler ince oluyor. Onun için boyutları fark edebilir. Buna ben fermuar dikmiştim. Siz bu çantaya ister çıt çıt dikebilirsiniz, ister düğme dikebilirsiniz, isterseniz kapak yapabilirsiniz. Yani sapını ister hazır kullanabilirsiniz, deri yapabilirsiniz, zincir takabilirsiniz. İsterseniz kendiniz örebilirsiniz. Evet, şimdi bu çantamızın dikilişini size anlatayım. Ben şimdi çantamızı tersinden dikiyorum. Yani ön yüzleri birbirine gelecek şekilde üst üste koyalım. Evet, ipimizi iğnemize geçirelim. Şimdi öncelikle iğnemizi, ipimizi buraya bir yere, herhangi bir yere fark etmiyor, sabitleyelim. Şu dıştaki ilmeklerden alalım arkadaşlar. Buraya sabitliyorum ben. Şöyle içinden geçirelim, düğüm olsun. Evet, şimdi dikmeye başlıyoruz. Şimdi sık iğnelerimizin dıştaki, öndeki ilmeğiyle, yani ikisinin de dışta kalan ilmekleriyle dikişlerimizi yapıyoruz. Tersten diktiğim için bu şekilde dikiyorum. Sık iğnelerimizin dışta kalan ilmeklerinden geçiriyorum iğnemizi. Böyle. Ben tersinden dikiyorum. Dikme işlemi bitince önünü çevireceğim çantanın. Şu şekilde göstereyim ben size. Bu ipimizi daha sonra içinden yürüterek kaybedelim. Şimdi tabi ağız boşluğu olan yeri dikmeyeceğiz arkadaşlar. Böyle bu şekilde dikelim. Şimdi bu şekilde dikiyoruz. Şu kadar bir mesafe kalması yeterli bizim için.
ağız boşluğu. Şimdi onun da ölçüsünü vereyim ben size. Yani 19 santim olan yere kadar dikelim. Ya da şöyle de ölçü verebilirim ağız kısmını. Ağız boşluğu için ne kadar açıklık kalması gerekiyor ona bakalım. Evet, 20 santim. 20 santim açıklık bırakmamız yeterli. 20 santim olana kadar dikelim. Gösterdiğim şekilde bütün çevresini dikelim. 20 santim kalana kadar burada. Evet, ben çantamızı diktim. Burada 20 santim olacak şekilde bir boşluk bıraktık. Oraya kadar diktik tersinden. Şimdi çantamızın önünü çevirelim. Öyle göstereyim size. Evet, bu şekilde dikmiş olduk. Bu şekilde göründü önünden. Ben çantamızı örmesi bittikten sonra ütülüyorum. Siz de isterseniz ütüleyebilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışı bu şekilde. Çantamız bitti. Bundan sonra astarlama ve ağzına fermuar dikmek istiyorsanız fermuar dikimi ya da çıt çıt da dikebilirsiniz ya da düğme de dikebilirsiniz. Size kalmış o. İsterseniz zincir askı kullanabilirsiniz. İsterseniz siz örebilirsiniz askısını ya da deri askı kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar ölçüsünü vereyim ben bu şekilde de. Diktikten sonra da yine 21 santim değişmiyor zaten. Evet, şimdi bu çantamızın yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Bir önceki sizin Instagram ve Facebook sayfamda görmüş olduğunuz çanta da buydu. Bunu ben fermuarlamıştım, astarlamıştım. Bu şekilde. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz. Ben zincir askı kullanmıştım bu çantamız için. İsterseniz siz de bu şekilde zincir askı takabilirsiniz. Ya da çıt çıt dikebilirsiniz. Askıyı kendiniz örebilirsiniz. O tamamen size kalmış arkadaşlar. Evet, çantamızın yapımı bu şekildeydi. Beni Instagram ve Facebook hesabımdan da lütfen takip ediniz. Oradaki modellerimden yapmamı istediğiniz, anlatmamı istediğiniz çanta modelleri varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Anlamadığınız bir yer olursa yine yorumlardan sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu çantamızın anlatımı bu şekildeydi. İsterseniz ağız kısmına kaydırma yapabilirsiniz. Size kalmış. Modelin anlatımı bu şekilde. Siz istediğiniz gibi tasarlayıp başka şeylere dönüştürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimi yapmak isterseniz hepinize kolaylıklar dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan da takip edin lütfen. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa onları da bekliyorum. Örmemi istediğiniz çanta modelleri olursa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da Instagram ve Facebook hesabımdaki çantalardan örmek istedikleriniz varsa anlatmam için bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hepinize iyi günler dilerim. Bu çantamız bu şekildeydi. Kolaylıklar dilerim herkese.